hte law. Ngwi pyaw madat rai u ga, jahpawt na chyeju jan manam nnan hta, ning rai na, KBC mu na, kaw na woi awn ai hte mungga htawn tsun na hkawhkang hkying ten lu la ai chyeju dum ai, jahpawt ngai hku na htawn tsun na mungga ga baw gaw, anhte KBC a 10 ning masing mashum ga baw rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte mahta na, karan kachyan n-gun jaw ma-aw na re. Shawng nnan e, Chyum daw Npawt Nhpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 hpe hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, Na a buga hte na a amyu, na a nwa a nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga e, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Bai nna, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 10, Na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dilik ga law. Tsawra ai nu wa ni, anhte 10 ning masing hta Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai lashum ga baw hte anhte sa wa nga ga ai hte maren, dai ni anhte KBC hpung masha ji nban yawng chyawm gaw gap na, mungdan lahkawng nga ai ngu hpe karan kachyan n-gun jaw mayu ai. Langai mi gaw Karai mungdan re, lahkawng gaw dinghta ga na amyu mungdan hpe anhte gaw gap na myit lu ai ni rai ga ai, ngu hpe karan kachyan n-gun jaw mayu ai. Langai Karai mungdan ngu ai hpe anhte myit dat ai shaloi, Karai mungdan kanang ta kadai mung n du yu shi ai, shingran n chye mu ai, rai timung, ndai mungdan hpe gaw gap na matu, grai loi ai hte anhte mai gaw gap ai, dai gaw hpa baw re ta ngu ai shaloi, makam masham hte anhte gaw gap ra ai mungdan re. Kam ai myit hte teng sha nga ai ngu hpe hkap la na, gaw gap ai ni anhte rai ra ai. Karai mungga hte anhte gaw gap ra ai. Mungga hta matsun da ai hte maren anhte gaw gap ra ai. Karai mungdan de anhte hpe woi wa lu ai Hkristu hta anhte manoi manat ra ai. Hkristu a asak hkrung lam hpe anhte galoi mung myit dum n-gun la nna anhte gaw gap ra ai re, shinggyim myit hte n hkawn hkrang na re, rai tim, ndai mungdan gaw teng sha nga ai re majaw gaw, dai ni anhte myit mu myit hkut let gaw gap ra ai. Ndai gaw Hkristu hta rai ra ai, Hkristu hku na anhte gaw gap ra ai mungdan re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu tsun da ai Mahte daw kaba 7 kaji 24 hta, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung na ra ai, nga ai mungga hta mahta na, dai ni anhte ngangkang grin ai lunghkrung kaw galoi mung gaw gap da ai nta, Karai mungdan hpe anhte shakut na jawm gaw gap ra ai, ngu hku na mung n-gun jaw mayu ai hku re. Lahkawng ngu na, dinghta na amyu hte seng na, ya ndai Npawt Nhpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 du hkra yu ai shaloi, Abraham hpe Yehowa shaga la ai aten, Abraham gaw asak naw kaji ai n re, shi Haran na pru wa ai shaloi asak 75 ning rai sai, ngu hpe anhte chye lu ai. Rai tim, Karai Kasang shi hpe shaga la ai lam hta pahkam law law jaw da ai. Ndai gaw hpa baw re ta, ngu ai shaloi, Abraham hpe tsun ai, madun ai, shangun ai lam ni gaw dinghta na amyu sha ni hpe woi awn na, dinghta na mungdan hpe gaw gap na matu re. Nang hpe amyu kaba shatai na, nga na Chyum laika hta tsun da ai. Dai ni anhte yawng masha shagu gaw amyu kaba tai mayu ai, grin ai amyu anhte tai mayu ai. Bai na, na a mying hpe galu kaba shangun na da, dai ni anhte galu kaba mying gumhkawng ai ni anhte tai mayu hkrai re. Bai na, chyeju daju tai nga e, nga na, Abraham hpe lajin ai re lu, chyeju daju tai nga e, ngu ai. Dai ni anhte madat mara ai ni gaw, amyu matu mara yawng a chyeju daju de anhte mai du wa ai, ngu ai hpe mung, ndai kaw e madun da nga hpe mu lu ai re. Nang e shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang e dagam ai wa hpe ngai dagam na, ngu ai gaw, anhte maga de shi mahkam jaw da ai lam re, ngu hpe anhte mai hkap la ai, hkap la ging nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na da, nye majaw, na majaw, ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu wa na re, nga dai re majaw gaw, amyu langai mi ngu ai nga shaloi gaw, anhte ndai tinang hpe ndai amyu hta nga pra shangun ai hpe manu shadan ra ai. Ya anhte Kachin ngu ai amyu tai lu ai mungkan e, Kachin ngu ai amying gumhkawng wa ai. Ya hkak ai lam amyu myu, 2011 ning majan byin ngut ai hpang kaw na, ndai amyu hpe mungkan ting chye wa ai. Dai majaw, amyu langai ngu sai kaw na, anhte htunghking nga ai. Ndai htunghking kaw gaw hpa baw ni nga a ta, ngu ai shaloi, aga, laili laika hte bu hpun mawn sumri ai lam nga ai. Dai majaw gaw, tinang a aga, tinang a amyu ga hpe anhte atsawm sha shaga chye ai ni anhte tai ra ai. Tinang ga hpe n mai tat kau ai, laika, tinang amyu laika hpe hkrak hkrak chye hti chye ka ai ni, manang wa hpe mung chye sharin ya hkra re atsam lu ai ni anhte rai ra ai. Dai gaw, dai tinang a laika, tinang a amyu laika hpe anhte tsawra ai, hkungga lara ai hte asak hkrung ra ai. Bai na, bu hpun mawn sumri lam, dai ni amyu baw hpan shagu hta htunghking bu hpun mawn sumri ngu nga ai. Dai ni anhte Kachin ni hta mung tinang a bu hpun mawn sumri lam hpe anhte sumraw chye ra. Dai bu hpun mawn sumri hte hkawm sa shaloi, aw, ndai gaw Kachin ni rai nga ai, ndai gaw Jinghpaw, ndai gaw Maru, ndai gaw Lashi nga na i, anhte bu hpun mawn sumri ai marang e masha ni hpe ngai kadai re ngu ai n tsun n ra ai. Masha ni anhte hpe mu chye masat la chyalu re de anhte mai du wa, dai majaw bu hpun mawn sumri hpe mung anhte gaw galoi mung shagrak ra ai, shagrang ra ai. Bai nna, ndai htunghking shachyen shaga lam, dai ni anhte myu sha ni kaw gaw tsasam n nga ai, mayu dama hpunau ngu ai sha nga ai. Dai rai majaw gaw, shachyen shaga dat ai shaloi, htaw galaw ka na wa hte mung, kaning re, mungdan din ai kaw na wa hte mung shachyen dat ai shaloi gaw, tinang hpunau kun, mayu re kun, dama re kun, ngu ai dai sha nga ai. Dai majaw, ndai lam ni hpe anhte gaw galoi mung hkungga lara, ngai ndai Kachin amyu ngu ai tai ai hta, ndai hpe ngai galoi mung manat jum da ra ai, lashum ra ai, ngu hpe anhte myit dum ra na ga ai, ngu ai hpe mung n-gun jaw ga saw mayu hku re. Bai na, mungdan, mungdan ngu ai gaw ndai dinghta mungdan hpe e tsun mayu ai. Ga Shagawp daw kaba 23 kaji 10 hta, moi na lamu ga jarik shadaw hpe hkum sit kau e. Dai ni anhte mungdan lu ai ni, lamu ga lu ai ni re. Dai ni anhte a lamu ga, anhte a mungdan hta, anhte n nga lu ai, tinang a lamu ga ntsa kabye nga na n madu lu ai, shinggyim ahkaw htang hpring hpring hte anhte n nga pra lu ai ndai gaw, ndai lamu ga a manu hpe anhte n chye ai, mungdan hpe gaw gap ai lam hta anhte gaw n-gun yawm ai ngu hpe e mu mada lu ai hku re. Dai re ai majaw gaw, anhte lamu ga kaw nga nna, anhte ngu n tsun lu ai ni n tai hkra, tinang a lamu ga hpe mung, tinang gaw galoi mung tsawra hkungga lara makawp maga ra ai. Dai ni mungdan gaw gap nga ai ni hpe mung anhte hkungga lara ra ai. Mungdan gaw gap ai lam hta mung anhte shanglawm gun hpai ra ai. Ndai mungdan gaw gap ai lam hta ngai ahkyak ai, ngai n lawm n mai re, ngu ai de mung anhte galoi mung myit du na shakut chye ai ni, anhte tai ra nga ga ai re. Mahte daw kaba 6 kaji 14 ya kalang hti lai wa sai ndai Chyum daw hta, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lik ga law, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte nga ai mungdan garai myit dik ai mungdan byin tai hkra, anhte mungdan hpe gaw gap nga ai, lamu ga lu ai anhte myu sha ni, anhte a mungdan hte ging dan ai arawn alai hte hpring hpring asak hkrung na matu mung ra nga ga ai hku re. Ndai mungdan hpe madu lu hkra, tinang a shinggyim ahkaw ahkang hpring hpring hte nga pra lu hkra mung, anhte shakut ra na ga ai, ngu rai na, dahpawt na mungga, anhte KBC a shi ning masing rai nga ai, Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hta anhte KBC hpung sha ji nban yawng, nye lit re ngu anhte yawng shang lawm chyawm gaw gap sa wa ga, ngu na, ndai hte mi ga saw n-gun jaw hku rai sai, grai chyeju kaba sai.